Hello everyone, moi khan aji toh janibo Palestine la kahani toh ki ase, tai khan kineka kurina conflict toh ulaise aro iman chutu Palestine etu karne sob dunia para ki karne etu resolve toh kuribole na pare. Etu khan janibole nimite try kuribo, etu karne apni khan end tak sabole nimite apni khan ke request kuri ase aro apni khan olop informative lagise koile toh like kuribole na pahoribi aro share kuri dibi. Toh 1947 te British khan pra ja bichi te, tai khan rule kuri thaka etu ja bichi te, UN khan la rule under te ase. To UN khan pra 1947 te tai khan etu toh duita state toh participate kuribole nimite, alag alag bhag kuribole nimite tai khan te ekta plan toh anise. UN khan pra toh duita state partitions toh anise, tate 45% toh Palestine khan ke dise aro 55% toh Jews khan ke dise. Etu bichi te UN khan pra Jerusalem toh tai khan la under te control te rakhise. Tate Arabs country khan toh tai khan monzur thakia na hoile bi, Israel khan toh tate monzur thakise, tai khan toh khushi thakise hoile bi, Arab countries khan pra koa toh duita state partition eneka banai dise koile toh tate toh Israelis aro Palestine koi kena alag ekta dusra countries nishina, duita countries nishina hoi jabo, etu nimite eneka bhag na kuribo lage, etu rule toh na anibo lage koi kena tai khan toh khushi napa janaise. Tai khan pra koa toh ekta country eneka ekta state hi banai kena tate sob manu bi thakia la, Hindu, Muslim, ki hoile bi, ki religions hoile bi, eki lote thakise koile etu hi bhal hobo koi kena tai khan toh etu allege kurise. Hoile bi 14 May 1948 te Israel khan pra toh tai khan toh state create kuria la ekta announce kurise aro tai khan toh ekta independence ase koi kena tai khan toh etu din te announce kuri dise. Etu nimite Palestine khan toh tai khan toh tai khan la citizens lobole bi aro alag jaga te jabole bi eku bi eneka rasta toh thaka nai, bon hoi jaise. Toh 15 May 1948 te Arab countries like Egypt, Syria, Iraq, Lebanon, Jordan mili kena tai khan pra Israelis ke attack kurise koi ase. Moi khan pra saise koile toh Israel toh chutu ase, iman country pra bishi mili kena attack kurise koile toh harai dibole iman asan nishina eneka ase hoile bi, etu harabole nimite para nai. Olta 1 year thaki kena Egypt toh tai khan pra harai dise aro 2 years piche te tai khan etu war jiti kena toh UN khan pra ekta two state partition bana etu toh chari kena Israel khan pra toh bishi jaga tate jaga toh tai khan pra cover kuri kena thakise. Tai khan eneka larai kuri kena eneka jiti kena mati toh dangor eneka harap kuri kena thakise. Toh etu war jiti lua piche te tai khan pra 1949 te ekta agreement 1949 koi kena etu tai khan etu agreement te eneka koi kena mati kena no eneka ekta banaise. Toh etu agreement toh tai khan pra etu temporary line ekta banai dise aro green line koi kena matibo koi kena etu koise aro tai khan pra etu kuntu green line banaise etu toh UN khan pra first te tai khan two state partitions kura time te map line banai dia etu pra bi bishi alag thakise aro ita Israel te kuntu conflict ulai kena ase etu toh poila pra kuri kena aha la ase aro tai khan pra etu war te curse war koi kena bi eneka mati ase. Toh moi khan next kahani te naja age te apni khan ke ekta platform karne introduce kuri dibole mon jai ase. Moi khan pra PUBG bi kheli ase, ML bi kheli ase, noile toh Free Fire khan bi games khan kheli kena tate pra eku bi poisa earn na kuri hoile bi, aji moi apni khan ke application introduce kuri dibole la toh tate toh poisa kamabo aro apni khan ki man pasand ase, like laptop khan nishina apni khan man pasand eneka kinibole paribo. Moi bi etu eneka kheli kena poisa toh kamai ase, apni khan bi kheli kena din te 2000 pra bi bishi bi eneka kamabo pari ase. Toh moi apni khan ke etu kinika khelibole ase, kinika kuribole ase, etu introduce kuri dibo. Apni khan application la link toh moi description te dhali di kena ase, apni khan tate jai kena download kuribi. Download kuria piche te apni khan registered apni la phone number pra registered kuribi aro apni khan pra moi la link pra download kurise koile toh, registered kurise koile toh 41 rupees bonus pabo. Toh apni khan etu pra bi khelibo pare aro apni khan deposit kuri kena apni khan poisa pra eneka bet kuribo pare. Toh kinika khelibole ase koile toh apni khan first te toh ini ekta yate bet kuribole la ase, moi dragon toh dhalibo yate. Apni khan 10 toka eneka dhalibi. 10 toka dhali kena apni khan jitia nai toh, jitia nai koise koile toh apni khan aro 30 rupees dhalibi. 30 rupees dhali kena apni khan aro jitia nai koile toh 90 rupees eneka etu nishina tricks kheli kena apni khan poisa toh bishi eneka lutibole pari ase. Aro etu bi kinika withdraw kuribole ase koise koile toh apni khan direct yate jabi, jai kena apni khan yate withdraw kuri dibi, instant withdraw apni la bank te receive hoi jabo. To apni khan dikhi ase, etu khan ena ase. To eneka receive hoi jabo. Moi etia koa nishina apni khan ke link to description te dhali kena ase, apni khan download kuribole na pahoribi. To aro moi khan wapas topic te ahi jabo. To etu war enika tai khan Israel khan para jiti ja nimite Palestine 7 lakh populations khan toh ekta refugees bahar manu nishina hoi jaise. Aro itya tak aji tak bi Palestine khan para etu din toh ekdam bia din enika mani ase aro tai khan para Nakba Day koi kena bi enika bi tai khan mani ase. To Egypt khan para bi Palestine khan ke tai khan para support di ase. Israelis khan para tai khan ke enika war kura nimite Palestine khan ke tai khan para enika modop di thakishe hoile bi kun la country para bi, even Egypt khan para bi Palestine khan toh tai khan la citizen ase koi kena enika accept kuribole monjur thaka nai. Etu time te UN khan para toh Israel khan ke tai khan para kuntu two partition state koi kena enika resolution toh olai kena ase. Etu follow kuribole nimite tai khan ke enika koishe hoile bi etu la jawab te Israel khan para security threat dishe. Egypt aro Jordan majo te ekta mati thaka toh etu toh Palestine ke dibi koi kena tai khan toh etu koishe hoile bi tai khan para bi etu dibole monjur thaka nai. Aro koishe etu enika kurishe koile toh Israel khan para attack kuri kena aro jhamala olai dibo koishe. Olop din thaki kena Palestine khan para bi bhabna kurishe ki tai khan bi tai khan la jaga toh thakibo lage, tai khan thakibole nimite thakibo lage koi kena tai khan bi ekta bhabna kurishe. Etu karne tai khan para 1964 te Palestine Liberation Organizations koi kena ekta form kurishe. Etu la aim toh tai khan para Israel khan para kuntu tai khan la mati toh lui lui kena ase, etu toh wapas tai khan nijor lobole nimite etu toh aim ekta rakhi kena tai khan etu form kurishe. Hoilebi tai khan para etu form kuria time te iman impact toh thaka nai aro 1967 te Israel ke Arab countries para attack kurishe, exactly 5th June 1967 te para attack kuria toh shuru kurishe aro war toh June 10 te khotom hoishe. Tai khan para etu nimite etu war te bi Six Days War koi kena bi mati ase. Israel khan para tinta countries Egypt, Jordan aro Syria ke defeat kuri dishe aro Israel khan para Gaza Strips loishe aro Jordan phale kena West Bank toh tai khan para loi loishe aro tate hi khotom nohoi kena tai khan Syria phale jai kena bi Golan Height toh tai khan para loi loishe aro Jerusalem toh 100% area toh tai khan para occupied kuri kena tai khan la control under te rakhishe hoile bi etu lote 2 million Palestine population khan bi tai khan para loi loishe hoile bi tai khan Palestine khan ke citizenship bi dibole mon thaka nai, tai khan ke morai dibo koile bi eneka para nai aro bahar te patai dibo koile bi napari kena eneka tai khan toh ekta majo te rakhi thakishe. Etu karne Israel khan para toh sob section te bhag kuri di kena Palestine khan boibole dishe hoile bi tate bi middle te tai khan para Jews manu khan bi boibole dishe. Kile koile toh tai khan para separately Palestine khan ke dishe koile toh tai khan para etu occupied kuri lobo, etu nimite Jews khan bi majo te thali dishe aro tai khan para 2 million population Palestine khan ke citizenship dishe koile toh tai khan para right to vote toh tai khan la hath te ahi jabo aro ketia etu contest kuribo tai khan population iman para ekjon ke vote dishe koile toh tai khan manu toh power te ahi jabo. Etu la bhoi te tai khan para etu citizenship toh dia nai koishe. Aro Gaza nishina West Bank khan te nishina tai khan Israel khan para toh water supply hobi, electricity hobi, ki hoile bi tai khan para telecommunications khan sob toh Israel khan para control kuribole nishina eneka control kuri kena banai dishe koishe. Aro moi khan etia recently bi hunibole parishe ki Israel khan para toh etu khan sob toh tai khan ke dibole nimite mana kurishe aro etu ban lagai dishe koi kena moi khan para hunibole parishe. Toh UN khan para toh tai khan Israel khan ke etia Israel khan para occupied kuri lua Gaza, West Bank aro Golan Height toh tai khan wapas dibole nimite koishe hoile bi Israel khan para mana kurishe. Tai khan para tate khali etu stop hua nai aro 1973 te bi tai khan majo te conflict ulai jaise. Egypt aro Israel majo te bi conflict ulai jaise, etu nimite tai khan para ekta agreement, peace agreement toh kuribole nimite tai khan decision loise aro tai khan para peace agreement toh sign kuri kena ekta agreement kuri kena rakhishe. Hoile bi tai khan toh eneka war toh kuri kena conflict ulai kena eneka hi ulai kena 2021 te bi Islamic world officials khan para toh, Israel la officers khan para toh tai khan loudspeaker la wires toh kati di kena ase koishe, claim kurishe. Tai khan para koa toh etu la next din te tai khan toh ekta functions dangor thakishe koise, program dangor thakishe aro prayer Muslim speech dibole thakishe, etu nimite tai khan para toh etu kati di kena ase koi kena tai khan ekta claim toh lagaishe. Toh tate tai khan eneka jhamala ulai kena thaka time te 15 April 2021 te ekta TikTok video te Palestine khan pra toh Jews manu khan ke eneka slap kuria la video toh viral jaise. Toh etu piche te, etu bishi worldwide eneka viral ja piche te tai khan pra cracker bomb khan nishina pathor khan eneka phila shuru kurishe. Etu la answer te Israel khan pra toh stun grenade, tear gases khan nishina phika shuru kurishe aro etu la reply te Hamas khan pra bi tai khan missiles khan toh launch kurishe, tai khan pra fire kurishe aro Israel majo te tai khan toh dangor conflict ulai kena manu bishi murishe. Toh 7 October 2023 te accident hua toh Mohammad la plan thakishe aro etu la support te Sinwar koi kena ekta tai toh ekta dangor wanted list te ase tai aro Hamas khan la chief bi support te khara kurishe. Tai khan pra toh etu already 7 October te missile toh phikai dibo koina already plan kuri kena thakishe toh etu din te tai khan pra etu launch kurishe. Tai khan pra etu la operation naam toh Al-Aqsa Flood koi kena rakhishe. Kile koile toh tai khan pra May 2021 te kuntu tai khan attack kuri kena ase, Israel khan pra attack kura la revenge te tai khan jawab dibole nimite etu naam toh rakhi kena thakishe. Toh 6 October 2023 te tai khan ekta Dead 7 Day Festival tai khan manabole nimite ekta 5 kilometer far away, Gaza pra 5 kilometer jai kena ekta jaga te tai khan jama kurishe. Hosal toh tai khan etu alag jaga te lobole nimite plan kuri thakishe hoile bi, etu tai khan kuntu plan kurishe etu jaga te tai khan alag festival thakishe koi ase. Etu nimite tai khan 5 kilometer hi dur ahi kena Israel la jaga te eneka festival toh rakhishe koishe. Tai khan tate enjoy kuri kena morning pongchi jaise aro 6 AM phale Gaza pra tai khan gate toh tori kena eneka militants khan toh ahishe aro etu gate toh fencing toh philabole nimite tai khan bulldozer khan nishina use kurishe aro ekta group toh pani pra ship pra eneka tai te Israel phale jaise aro ekta group toh paragliders etu akas te eneka uri kena jai na etu eneka pra jaise koishe aro ekta group toh tai khan Gaza te hi bohi kena etu missile toh Israel ke attack kuribole nimite plan kuri kena thakishe. Toh etu nishina 6:30 te tai khan pra missile toh 5000 plus eneka launch kurishe koi ase. Tai khan Gaza la plan toh ekbar pra eneka 5000 eneka launch kuribole missile phikabole nimite kuria toh tai khan Gaza khan pra toh already jani kena thakishe koi ase ki Israel khan pra toh tai khan etu defense kuribole la missile toh phikai dibole nimite tai khan bi weapons toh ase. Etu nimite tai khan pra ekbar eneka attack kurishe koile toh tai khan bi etu defense kuribole naparibo koi kena tai khan etu la plan te missile toh phikai dishe. Manu bishi muri jaise aro kuntu tai khan fencing khan tori kena aro tai khan ship pra attack kuribole jaise tai khan toh Israel phale jai kena tai khan toh Nahal Holit, Nir, Netiv Ha'asara, Be'eri aro Kfar phale tai khan jai kena kuntu age te log paise etu khan bacha maiki khan nasai kena tai khan toh attack kuri kena morai dishe koishe aro tai khan paragliders pra kuntu jaise tai khan toh etu festival music tai khan ekta festival rakha tate jaga te pongchi kena tai khan pra tate ground te fire kuri kena eni attack kurishe koi ase. Tai khan pra etu Gaza khan pra attack kura time te tate festival te celebrate kuri thaka tai khan enjoy kuri thaka khan toh eku bi eneka lukabole jaga thaka nai koishe. Etu nimite tai khan pra eneka piche pra eneka attack kuri kena 260 morai dishe aro 130 manu toh tai khan pra kidnap kuri kena Gaza te loi jaishe. Etu Gaza te tai khan pra eneka kidnap kuri kena loi ja toh Gaza manu khan toh Israel khan pra tai khan la militants toh thuri kena rakhi kena thakishe koishe toh etu nimite tai khan exchange kuribole nimite tai khan pra etu thuri loi jaishe koishe. Toh etu la reply te 8:50 AM te Israel khan pra bi 1200 missiles pra tai khan Gaza ke aro return te attack kurishe. Etu piche te 11 AM phale toh Israel la PM pra toh war toh shuru kurishe koi kena Twitter te tai pra tweet kuri dishe aro etu la din piche te 2 days hoi kena 9 October te Lebanon border te attack kurishe aro 10 October te Syria Golan Height te tai khan pra strike kurishe. To enika kuri kena etu conflict to ahi ase aro etu la age te ki ki hoi ase etu to news channel te bi bishi update di ase, update kuri ase, kinika ahi ase etu la situation to. To video to etu moi sob koi dise koile to video to bishi lamba hoi jabo, etu nimite etu 10 October tak to apni khan ke etu janai di ase. To moi bhabna kuri ase apni khan olop to etu la upor te knowledge pai kena thakibo koina. To moi khan aji karne imani kuribo aro next video te log kuribo.